Isi kandi iri kwizamwo imico Imana itari yarateguwe. Byari igihe mbona, mpora mbona ibintu atakuvuga nti none nk'ibi ibi je nari navyiteguriye. Hariho ibintu biriko biraba ata Mana yigeze bitegura. Imico mibi yadutse muri iyi si bifatanye rero nuko iyi si nayo yabaye ntoyi, yaratubanye ntoyi. Ubu umuntu ari ku birometero 100,000 arashobora kosha Umurundi kuja mu kibi. Hari imico mibi. Iyi mico ngo abagabo n'abagabo barongorane, ngo abagore n'abagore barongorane, ivyo Imana yarigeze bivuga gaye? Ivyo ntavyo yigeze itegura, ni umuvumo. Kandi ikibabaje, ubu hariho n'abantu bigisha ijambo ry'Imana, bamenyesha Amana, babishigikira. Ukaza wumva uvuze ngo abagabo n'abagabo barongorana ni vumwe, ubundi nawe ngo n'abagabo bobo ngo basambana ngo bobo si vumwe, nk'uko umenga barangana. Ni ibicumuro vyose, mugabo hariho ibicumuro vy'ivumwe. Tube tuza turasoma ijambo ry'Imana. Sodoma na Gomora zabomotse kubera iki? Muracumura mugahagera aho Imana ivuga iti urashitse ku isimbo y'inuma, aha sinihangana. Hageze ku cyaha c'uko abagabo n'abagabo barongorana, abagore n'abagore bakarongorana, iryo nivumwe Imana ntishobora kwihangana. Ndabasavye mwebwe Abarundi, twamirire kure emwe tukigira umuvumo twese nibara. Umurundi yava akagira n'aho azoba ari muri Amerika aja muri ivyo, tumuvume, tumugire ikivume muri iki gihugu cacu, kuko nivumwe abatuzaniye, nivumwe abatuzaniye. None twemere igihugu cacu kivumwe? Ntibikunda. Ibintu vyo gukorora inda, gukorora inda, mbe burya murazi yuko hari ikintu muraniyumvira? Ubwo turazirema, turazirema kugira tumenye ivyo twica. Je nama nimvi mbwira umuntu ingene abaho akagira igufa rimwe bari gukubise mu mutwe ukomereka. Mwe muriyumvira irema Imana kantira kibumbabumbiye, kuko nta n'umwe arashobora kurema umuntu, nta n'umwe. Imana rero irafashe iribumbabumbiye akantu neza ngo nawe ca wica. Ubwo mwe mwiteguye guhangana n'Imana? Abo babigira biteguye guhangana n'Imana? Oya, twumvikane. We wirimiye umurima wawe, uririmiye umurima wawe, uwundi agaca aza kurandura, bigenda gute? Nimwiyumvire basi, tureke ivyo. Witungiye agatungwa gatoyi, dufate imbeba y'ikizungu, witungiye, haze umuntu ayice, turabe ayumuburira. Ni imbeba itagira ubwenge, atari ico imaze. None Imana umuntu wayo yiremeye uciye umwica, Imana nayo igira iki? Kirazira kukwega umuvumo. Isi iriko iratujana ahantu tutabona neza. Hanyuma uko kuntu yabaye ntoyi, iyo shetani nishaka ibe California irakosha ngaho uri mu Burundi wicaye aha.